banta kasiri i olaola kanggring, na matag akn a dalina so kakondaliya sa tig a kakonenta sa lalag, ka iplilangkiladan sa di on kapmbolonga. Pd ko kapagintaw na o ba ngka kktda so di ngka raot, matapad a malagod a di ska, ka sakasaka angka on. Pphagisg ka ba dn ka oman ka makadongko na kasakrit angka on. Linikod so taritib ka miyakala so inam, na diniwang so igma, na rindan so maratabat, inilaod so adat ka miyatingki a pirak. O ba ngka ba dn sorongi sa ikmat a limpangan, na sogalang ka niyan sa akal a sadoratan. Na o mindolona ka na pananggilai ngka, ka da dn a isa niyan a makadorat i lalag. Sambo sa minagirid ko karodan a mawatan, na da sa minidayonan ko ragat a pmbatasan. O tanto ka pagingd sa gandam a todamdag na bangoni ngka sa pandi, ka an langkap sa ranaw a miyapasad a malang so saromagaw ko ringka. Ino ko no di ako ko dowa rp a binaning a imasowa akn ko sarpa a mangondaya. Ino ngka tatangkda i papanok ka so nori i apay so sambir iyan, na da ngka kasambir on. Ino ko di tangkda i papanok ko so nori i sarowar o di dapo ko kayo a gindolongan, na go di kasambir. Pnggoraok so ptad ka pngganatan o ragat, na psgad so bayanak ka inaot o kalodan. Na aya pakaranon on na gomiyalndi so rarag, na lomitaw so lakongan. Pplakad ka bo na pplakad ka dn sa salakad dowa lakad sa o ba ka kawatani. Na lalaharn ka bo so kiyaiposan ka sa di ka knaana. So kapangimporoan na maoma so apt iyan na kiyarong sa teriosod bo, mana pabila mbdmbdng na pnondagay bo.